Evangelist pawlkhatte in i mawhna Pasian lungtangah bang hi a cih uh pen Lai Siangtho tawh a kituak mah hiam? Jesu sisan in Pasian lungtang a sawp mah ahi hiam? Hih tengah evangelist pawlkhat in ci-in a zak ngei om ahih cianga ong dong hi ngel in cin, a cihzah khat in ah evangelist pawlkhat in tua dan bek hi loin, ei a diakdiakin ah minam dangte sung bel bang a ci diam thei khang, ei mi sungah evangelist pawlkhat in ah mi tel ding a deih luatna uh hiam? Ahih kei leh mi gen dan tawh a kibang lo theithei a ci uh hiam? Bangci ding hiam aw, mi muh loh khat mu ing a ci uh hiam? Thu ahi lo deuhdeuh in ah a gen uh om kiukiu hi. Gentehna in ah Jesu sisan toluan cih sese khawng kigen se a, tua ciangin ah tuni teng bang a ci lehang i mawhnate Pasian lungtang a belh in ah tua pen sawpkhiat kul, Jesu sisan in tua i mawhnate Pasian lungtang a belh in sawpkhia in ci. I tel luat ding a deihna uh tawh tua dan ci hiam, ahih kei tua dan a a sa takpi uh hiam bel thei khangin, ahi zong bangbang hileh tua dan a a hilh om a, a lunghimawh om ahih manin ah hih tawh kisai tawm khat a en ding hi hang. A masa in ah bang phawk leng ut hiam cih leh mawhna i cih pen a om khat, genteh a vom meumau khat, ahih kei leh a nin nena khat in va pai in va lawng in i va lawn khak cianga i khut a nin kei. Ahih kei leh ganhing dan a kihhuai mahmah, khe tampi tak a nei ziazua a ka zeizai i va kisuk khak ciang, ahih kei tua mawhna in ong man in ong gakcip in ong ne in cih dan na khat dingin ah tuat thei kike hi hang. Mawhna pen tua dan hi lo hi. Kei zong nidang in ah mawhna pen, mawhna bawl cih cianga zong na om in ah tua pen va sukha in ah, tua pan a la, tua la in na dang khat banga bawl beh. Ahih kei leh mawhna pungsak, mate, a om na khat a bawl cih dan. Tua dan in ah ngaihsun kha ngei ing a, ahi zongin ah Lai Siangtho i etteh tua dan hi peuhmah lo hi. Mawhna i cih pen i muh theih dan, a kilawng thei dan, ahih kei leh ong pai a ganhing dan a ong ne thei dan hi lo hi. Khe tam mahmah a kihhuai nena, a lipkhaphuai, ahi ziazua kei, a thanghuai mahmah nena cih bang hi lo a, vom nena in ah i lawn khak cianga i khut nin, i khut nin tawh i lawn khakna peuhpeuh a vom cih bang zong hi peuhmah lo hi. Lai Siangtho in ah mawhna i cih pen a nam tuamtuam in bel ong gen a, ahi zongin tua a nam tuamtuam ong genna tampi tak lakah tawmcik khat en ding hi hang. A huam in bel Lai Siangtho siamte in a gen uh teh, Lai Siangtho sungah mawhna a kici pongpong bel nam 700 bang om ci uh hi. Ahi zong tua lakah a paipi diakte pawlkhat en ding hi hang. A masa penpen in ah Roma a lian 14 a neu 23na ah upna kihel lo, ahih kei leh Pasian i upna tawh ahi lo i sep khempeuh, i sep dang khempeuh ci mai ni. A langkhat lampang panin a ci, ngaihsun lehang i lungsim tawng i ong phal lo. Tuate hi mai hi. Tua hi in Pasian upna tawh ahi lo i sep khempeuh mawhna hi ci hi. Tua hi in a na omsa, ahih kei leh a mun khat a na nai ziazua, a na om nianua cih dan hi lo a, up lohna, um lo pipi a i sepna, ahih kei leh Pasian minthan nading ahi se lo a, mate, hih pen a hoih hiam hoih kei hiam cih thei lo, a hoih lo zong hi kha thei ding ci. Ahi hang tua bang lungsim tawh i sepkhiatna, tua i sep, i gamtatna, i sepna pen mawhna hi ci limlim hi. Tua khit ciangin ah na hoih lo sepna pongpong zong mawhna hi a, tua khit ciangin thukham dan a kalsuan lohna zong mawhna hi a, tua khit ciangin ah thuman theipipi a sep lohna zong mawhna hi a, tua khit ciangin ah thuman loh ziauna zong mawhna ahi hi. Pasian lampi pana pialkhiatna zong mawhna hi a, thukham palsatna zong mawhna ahi hi. Thukham na kikhung kei in deihtak a sui ci a, i mitkha dan bawlpawng hangin, ahi, bawlpawng hangin ahi zongin ah, hih lo ding kici khat hih mate, tua thukham palsatna zong mawhna hi a. a hoih thei pipi a sep lohna mawhna ahi zah khatin, hoih lo ahi lam thei pipi a i sep vevena zong mawhna ahi hi. Hih thu gen leng hoih het lo mah dih ven cih thei napi hangin gen veve, tua zong mawhna hi a. Gen leng, ahih kei leh sem leng hoih ngel ding, huapa i hehbuai tak i huh leng hoih ngel mah ding hi ven cin, ahi hang i huh lohna zong mawhna mah ahi hi. Tua hi in, Pasian i hihna i cit lohna khempeuh ci mai ding hiam, Pasian i siangthona i cit lohnate mawhna hi cih theih hi mai hi. Rom a lian 3 a neu 23na ah, mi khempeuh mawh khin uh hi. Pasian i minthanna, ahih kei leh Pasian i hihna cin zo lo, tuk zo lo ci mah, Mangten missing the mark ci. Pasian i hihna pen hih dan ciang ahih leh kuamah hih dong tung zo lo. Pasian i a standard lah pha zo lo, ama siangthona dana zong lah siangtho zo lo. Tua hi in Pasian in kei ka siangtho bangin na siangtho un ci-a hong sawl hi napi, tua ci zo lo i cianga tua zong mawhna cih ding ahi mai hi, missing the mark. Tua hi in a tomin gen leng, Pasian hong cihte i zuih loh khempeuh ahi zong, hong cih loh pipi, a deih loh pipi i sepna ahi zongin Pasian siangthona i tut zawh loh, i tuk zawh lohna khempeuh mawhna hi cih ding hi mai hi. Tua hi in a vom nena khat a na om, va pai-a a kisem, ahih kei leh tua mawhna a ni nena in Pasian lungtang na tuamcip in Pasian heh lua mahmah in tua pen Jesu sisan tawh i sawpkhiat sitset kei leh siang lo ding cih dan, tua dan na dan hi lo a. Tua mawhna Pasian siangthona tuk lo i hih manin Pasian, tua mawhna in Pasian hehsak, Pasian thangpaisak, Pasian phin, Pasian lungsosak ahih manin tua mawhna i lakkhiat ahih kei leh Jesu Khazih in tua mawhna pen hong khuhsak a kul ahi hi. Tua hi in mawh khuh ci-in atonement ci-in Jesu Khazih in a sisan tawh mawhna hong khuhsak in, tua ciang hong sawpsiangsak in, sawpsiang cih zang ding a i gen mah bang i tel theih ding a kibang kizang hi bek a, a mun khat na nin nena sap piang tawh sawp dan hi lo a, ama i hong sihna, mawhna thaman a piakna, mawhna thukhenna thuak ding teng aman hong thuaksakna tawh Pasian hehna a thoihdam ahi hi ci-in kipawlsak nuam hang. Tua hi in, a tomin gen leng a heh mahmah khat a dam theih nadinga na khat va pia in a hehna damsak. Tua a hehna pen bang hang a heh hiam cih leh a kisem lo ding, ama tungah a kibawl lo ding pi khat kibawl ahih cianga tua hang a heh. Tua hi in ama tungah kibawl lo ding pi khat kibawl sia ahih manin tua a sia pen zong la puahsak. Tua ciang amah a heh nawn loh nadinga, ama lungkim nadinga na va sepsak, mate, va thoihdam ho ci ding hiam, tua dan ahi hi. Hehna i muh theih loh dan mah cih ding hi mai hi, mawhna zong a mu thei lo i hi hi. Tua dana va sawpsiang theih kei hi lo a, ahi zongin i tel theih nadingin Lai Siangtho in zong, gentehna bang si banga san mawhna vuk bangin hong ngosak ding, hong sawpsiang ding, mate, tua danin i tel theih dinga bel hong gen hi. A tawpna dotna pai kik lehang Pasian i lungtang mawhna khuh kei a, Jesu sisan a va sawpkhia ngekngek cih dan bel hi sam lo hi. Tua dana a gen uh leh zong i tel theih ding dana hong gen uh hi kha dinga, ahi zongin mawhna i cih bel tua dana muh theih, lawn theih, sawpkhiat theih cih dan hi lo a, hehna, Pasian hehna thoihdamna, Pasian siangthona i dit theih nading le Pasian thumanna dit theih nadinga thuman lohnate thaman piakna, Jesu Khazih hong sihna tawh ei thuak ding hong thuaksakna hi ci-in tua teng tawh hih dotna dawng hi ni. Topa'n tan ciat ding hong hisak ta hen.